Teisipäeva öösel on pilves ilm ja aegajalt sajab vihma. Puhub edelatuul 8-13, puhanguti kuni 17 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +2 kuni +3 kraadini. Teisipäeva päeval on pilves selgimistega ilm ja aegajalt sajab vähest vihma. Puhub edelatuul 5-11, puhanguti kuni 15 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +2 kuni +3 kraadini. Kolmapäeva öösel on pilves selgimistega ilm, võib sadada vähest vihma või lörtsi. Õhutemperatuur on -1 kuni +1 kraadini. Kolmapäeva päeval on pilves selgimistega ilm, on vihma ja lörtsi hooge. Õhutemperatuur on +2 kuni +4 kraadini. Neljapäeva öösel on pilves üksikute selgimistega ilm, kohati sajab lörtsi sekka ka vihma. Õhutemperatuur on +0 kuni +2 kraadini. Neljapäeva päeval on pilves selgimistega ilm, võib sadada vähest vihma või lörtsi. Õhutemperatuur on +2 kuni +3 kraadini.